Zoo siab ntau na, hnub no yog vas thib 6 na, lub 11 hlis ntuj yom txiv mas. Los txog tsev cov phooj ywg no tuaj txhawb kam lees cai los tuaj saib tuaj xyuas na. Zoo li hluas nkauj ces peb xiam xov tas hmo no na. Tab sis lawv nyob tias yog txiv neej ib yam lawm na. Muaj tus no thiab, tus txiv ntxawm no nqa ib tug qaib tuaj, tus xiau tom no yuav ib leeg npias, tus do do pliaj tom no na. Zoo nraug tsawv zoo tob tsawv. Cov no pom dheev tsis nyiam na, pom ntev ces tso tau tseg tso ces tuag kiag. Ntawm no yog ib tug muam Hmoob Xyooj, nws pw tsis tau kom pw tsis pw li. Yuav nrog peb noj mov xwb ces cas pes, kuv lam hais tsis thiab ntxhais, kuv lam hais tsis thiab os. Hais kom lom zem tsis hais no tsis luag na. No xiau Hmoob Muas na, wb yog ib kwv tij ntxaib, seb puas khwm na, wb yeej khwm tsawv thiab hais lus suab tsis sib thooj thiab. No, peb noj li no cov khoom noj na, tso nej saib na. Muaj npias, muaj nqaij qaib, muaj nqaij npua teb ci, nqaij npua teb hau, nqaij qaib hau. Peb noj li no na. Npaj siab tias tom ntej no yuav noj ib tug twm npua teb ci. Pais yuav lawv cov phais ntxhw tim Thaib los tua noj na, tom ntej no. Noj ib tug tub hu nkauj na, tab tom yuav nrov tom ntej no. Yog nrov mas txhob coj mus tso mloog tej lub sij hawm uas lawv zov hmo. Npias ib las thiab na, peb tsis haus ntau ho tias nyias muaj nyias hauj lwm thiab tag kis nyias sawv nyias mus hauj lwm thiab ces peb tsis haus ntau. Xav tias hmo no yuav haus li ob las peb las tab sis mas cov phooj ywg sib tham peb yog ib tug neeg ces tus twg los tus tsis phob ces noj kav tsij noj, kuv lam hais lus xwb kav tsij noj nej ho taus li. Noj xwb li, noj kom hnyav na. Ntxhais, pom xeeb nyob lawm noj kom hnyav. Zoo siab ntau na. Muab thaij no cia ho tau saib na, zoo siab ntau. Los pas phias los txog ntua xwb, cov phooj ywg pis huaj thiab tuaj saib no ces kuv xav ua neej mus tid na. Peb mas nyiam nyiam los ces no xwb. Tsam peb tus nkauj peb tham kiag los peb tsis hais lus zoo sim neej no. Haj yam hais nkauj nkauj peb hais lus phem dua, yog lawv thua tau lawv thiaj nrog yus nyob tau yom. Li no xwb na. Leej twg ho tsis laib huaj los ho tu siab thiab. Kev huaj no ces yuav noj hnub twg sib koom hnub twg sib hu ces tau ua ke xwb. Ho yog nyias muaj nyias hauj lwm lawm no ces yuav tau ib nyuag nrug me ntsis. Ncaim lawv cov no pais ib lub hlis nco lawv khua na. No yog noj ntawm kuv tsev no no. Yuav niam txiv thiab yom. Muaj tej niam hais lus zoo nyob thaum nkauj nraug na yom. Tsis pib sim hais lus peb cov a has tsis tshua mab khoo pes tsawg tab sis nyob ntawm peb ces yog pab phej neej yom, xwb yom. Ho yog nyob tom tej vej pais hauv Vias los tej haj has thuaj pais no ces tej peb cov no kuj, peb cov yiaj lawm yog, peb cov yiaj lawm peb khoom thab mab xaj yog. Nej xav Qaib no tau ob hnub tsis pub na. Nyob Vias no peb cov nroo xav koj ntxhais, cov pob koj pais ntev los rau hli os. Qhua no mas kuv pw niam ua npau suav ua rau tsis pom qab li. No mas peb nroo li, no peb noj peb, peb cov nyob li na. Cas mo no cas lam muab xav, muab xav xav hais cas cas nyob koj teb tuaj. Kuv tsis tshua xav hais rau yawg, kuv kaw tib kab lus thaum kuv yuav kuv tias kuv pais hauj lwm los no ces lawv muab kuv ua tooj xab kuj ces los txog ces nres lawm, ho pes tsawg phav li. Li no na, mam li sib sib dua lwm hmo li lwm zaus na. Ntxub,